apabila saya tidur, isteri saya kerap mengeluh, mengatakan saya dengkur kuat. Tapi setelah saya gunakan produk ini, tidur saya untuk dengkur sudah berkurang sangat. Satu daripada kesan yang baik lagi, bila malam lah saya mendapat tidur yang paling berkualiti, di mana isteri saya mengatakan dengkuran saya tu menjadi amat kurang dibandingkan dengan sebelum-sebelum lah. Pada saya alhamdulillah lah, kesan-kesan yang baik. Dan mendekat, ada tidur saya berdengkur pun dah kurang.